Kedamtang ningkan 15 pen kangnipon Arlong Rupat mate Silveta along thang adovai kapaju kavepin arvo ahan pen danglok hipi birik hen nempo kachojorpon tovar ari along kedophrong Karbi akulat penang an anong kachethang dolo. Bangso ahithi along chojor cholang arat atum aphanta kaprek kaprek abangphu atum pen akerap setame piponbomlo. Labangso Arlong Rupat ahithi along penang an aningkan aphrang Rongber Rongthak mate Tichom arong, Rong Ali arong arat atum pensi ningkan 15 aphrang labangso Rupat Arlong ahithi along parengbom vang-ikbomlo. Lapen labangso Silveta angnampi ajo labangso ahithi kedo ajoine nonke pirthe adang penang an kachethang asonsi thekpon-iklonglo. Athema labangso ahithi along pensi Nagaland State, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Tripura pen danglok penang an tourist atum kevang aling setame labangso Arlong Rupat ahithi ajo pen organics ahan anke ponbomlo. Labangso ajoine si penang an Karbi Anglong District angtan setame chethangbomlo. Setame nonke labangso ahithi along arnivang kaparengteng un-edet ajoine si halabangso ahithi along kedo nimarli atum pen Karbi Anglong Live athengno penang an alanglitum kesung keboi aphuthak than pachinidun. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Silveta labangso Arlong Rupat labangso kachethang klong ahithi Borwa alongsi dolo. Labangso ahithi Borwa ke non het pen kailo, 2015 mate 2015 aningkan si labangso Arlong Rupat along hithi Borwa kangni chenglo. Halaso ahut ke theng chojor chot inut banghini asarbura sarpi atum si theng chojorlo. Pijo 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 pen ke alanglitum, pijo pijo pen alanglitum inglong ahan thesere pen chenglok, inglong ahan hanthu mehek pen chenglok alanglitum chojor cholang ahin klem ponlo. La non abang ke Karbi Anglong chot kalilo, nihang nijang Karbi Anglong pen chenglok, North East pen chenglok. Penang an Meghalaya asor atum setame dak vangpo, Kohima atum setame dak vangpo, Shillong asor atum kedam kevang atum an setame dak nangburponpo, dak pensi namponpo. Nelitum angtan le dam pusitame Karbi Anglong chini ma pulote alanglitum aphan arjulo pulote Karbi Anglong chini setame hala Silveta adung ingnam ajo kedo ahithi Borwa le nelitum kaiketa burponver titi. Hala dak ason ason nelitum organics ahan setame dak longponpo, alanglitum penang an kachethang lapuson dolo. Lasi ladak setame Karbi Anglong aphan manpeng kipi asonlo alanglitum labangso Arlong Rupat along kedo labangso arat atum, Rongber Rongthak arat atum alanglitum labangso hithi Borwa kepangrengteng abang ke labang ke khei aphan aman penglo. Athema Karbi Anglong aphan kachini dopiklo angtan atum setame, athema angtan atum vang pusitame ladak pasangvekpo, ladak pasanglo pulote alanglitum hanthu mehek pen chenglok, hanserong pen chenglok, bonghom pen chenglok, alanglitum ason ason ahan dak pen namponpo. Lasi bangso Arlong Rupat along hithi kachobi pensi methang ahem arit pen danglok osomar lo kacharli aphan setame akerap longponlo. Lasi bangso ahithi kaparengtengponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen setame akerap donangji puta han arvo kachojor asarpimar atum pen ningjepon. Mentu ningkan mesi nangtum labangso hithi Borwa kipuponlo? Nelitum he pining pen ningkan 15 bak dopo ho, theng han chojorponbom, theng chojor lo kecheng he. Athak theng an athak along han chobatponkok atulo. Lapen pining pen an ke ningkan 15 bak pleng. Setame kechengsi ke alangli tiriram nangraplo. 3000 lo, lata long-et-e lam, angni kachetong an si bang kachekak pleng lo, pen an ke. Lasa bang nangrap thulo, EM sa. Labang 5000, 5000 nangraplo. Lapen an ke nangrap theklongledetlo, la-an si akerap ton asonsi theklonglo. Lasi long dun long lata. Aphan ram sar aphan bang. Lo an kachuri dam, lok pen ke nelitum ta ponji tu thai un-edet. Lasi pini arni nangli Churiram aphanta choningrilo. Nang churi ta Churiram aphanta choningrilo. Lasi alangli ke ahin pen ban si han arong pan along pan. Ban pensi alangli kanghon pen nangkerapji ma, nangrap thek ke nangrap thrap asonsi nelitum nangchoningrilo. Lake arnivang si nangtum ke arnivang si permanent lo. Permanent kedo ke nelitum kalanglo, haklo thai Timung arong asor si permanent kedolo. Oh. Di, latum si han punoi pirthe ahan ta pador. Oh. Si Rongjaina e bonghom sesame han theng anta kepador, theng lo han ta nelitum pachipador lo. Ha Dimapur pen kevang, Imphal pen kevang amonit atum anta daksi sang chupi pen lo. Jehe pudu, dak pen lo, longpon pen lo, alangtum kenangji ason anta nelitum palongpon pen lo. Ahithi pathi thepin ke nelitum an pen. Along along arong arong nelitum dak Arlong Rupat ahithi ke pachethepin kaiketa pareng der asonsi nelitum pachetheklong. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.